angle, ठीक है. तो before going to the contact angle, you have seen that some liquids make different angles with the point of contact of the solid. Suppose this is a glass container and water is filled in it. So at the sides of this container where the water is in contact with the container, you will see that there is some angle. Or else if you drop or insert a tube, this is a glass tube, inside the liquid, then at the contact of this glass tube, the liquid is making some angle with it. ठीक है. So the angle which is made at the contact of the solid by the liquid is known as आपका contact angle. ठीक है. So this angle is made between the tangent to the liquid and tangent to the solid. So see here, if you talk here, ठीक है. So tangent to the liquid will be this line, ठीक है. Tangent to the liquid will be this line, ठीक है. So always remember, when you talk about the tangent to the liquid, ठीक है, it will always be away from solid. Whenever you draw a tangent to the liquid, it will always be away from the solid. See, this is the solid surface, okay, and the tangent which we are drawing is going away from this solid, ठीक. And same in this case, this is the point of contact, ठीक है, and the tangent which you will draw is going away from this solid, correct. यहाँ पे भी देखिए, which tangent will you take? Suppose this is a tangent, ठीक है. So in these two parts, this part, this is the point of contact. So from the point of contact, this part is going away from this solid tube, solid glass tube, and this part is penetrating the solid tube. Okay, so you will not take this tangent, you will take this tangent. Similarly here, in this case, what you will do? Suppose this is the point of contact. So if you are drawing the tangent, so if you are drawing the tangent here, you can see that this tangent is going inside the liquid, okay? Sorry, it is penetrating the solid, so you will take this tangent, okay? Now see, the tangent to the liquid, you have drawn the tangents to the liquid at all the points. Now you will draw the tangent to the solid, and this will be always towards the liquid. So let's draw the tangent to the solid. In this case, liquid is where? Down or up? Liquid is down, so this tangent. Okay, here you can see the liquid is again downwards, so this tangent. Here the liquid is again downwards, so this tangent. Here the liquid is again downwards, so this tangent. Okay, so the angle between the tangent which is drawn to the liquid and the tangent which is drawn to the solid is known as the contact angle. So this angle theta here, this angle theta here, this angle theta here, and this angle theta here, these all the four thetas will be called as the angle of contact at the point of contact. Okay, what is the point of contact? The point where the liquid surface meets the solid surface is known as आपका point of contact. ठीक है, and at the point of contact, the angle between the tangent to the liquid and the tangent to the solid is known as angle of contact. ठीक है, so here you can see in both these cases this angle theta is less than 90 degree. ठीक है, or you can say that theta is what? Acute angle. Okay, is it visible? तब दिखने लगा था, तब So दिखने लगा. here the theta is less than 90, or you can say that theta is what? Acute. And here you can say that theta is greater than 90, or theta is what? Obtuse. ठीक है, so
when the contact angle is acute, then you will always see which kind of meniscus? Concave meniscus. ठीक है? And when the theta is obtuse, you will always see what? Convex meniscus. ठीक है? This is concave meniscus. Concave meniscus, and here you will see convex meniscus. Okay, so if the angle of contact is acute, then you will see the concave meniscus, and the angle of contact is obtuse, then you will see the convex meniscus. And one more thing to remember is, when you are getting the concave meniscus, this means that the liquid will wet the solid surface. Liquid wets the solid surface, and when you are getting the convex meniscus, then liquid does not wet the solid surface. Okay, so for now you have to remember two things, that when the angle of contact is acute, then you will obtain concave meniscus, and in concave meniscus the liquid will wet the solid surface. And second is, when the angle of contact is obtuse, you will get what? The convex meniscus, and in convex meniscus the liquid will not wet the surface. Okay, so iska example is you will achieve concave meniscus in water, okay, and you will obtain convex meniscus in the case of मर्क्यूरी. ठीक है, अब ये कॉन्वेक्स और कॉन्केव, बेसिकली ये कॉन्वेक्स और कॉन्केव आता कैसा है, दिस आई विल टीच नेक्स्ट. ठीक है, अभी जस्ट बता रहा हूं. ठीक है, सो हाउ इज दिस कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स मेनिस्कस ऑब्टेन्ड? टेक अ स्क्रीनशॉट एंड डू राइट इट इन योर नोटबुक लेटर. टेक अ क्विक स्क्रीनशॉट. ओके, सो हाउ डू वी अचीव द कॉन्केव और कॉन्वेक्स मेनिस्कस? इसका फंडा होता है, इसका फंडा इज बेस्ड ऑन कोहेसिव एंड एडहेसिव फोर्स. कोहेसिव एंड एडहेसिव फोर्स. ठीक है, सपोज दिस इज द ग्लास सरफेस. ठीक है, और इस ग्लास सरफेस पे इफ यू ड्रॉप अ लिक्विड, it will be like this, whereas if you drop a mercury, it will take the spherical shape. ठीक है, so what these two figures are indicating, this is the water drop and this is the mercury drop. So you can see that the water drop assumes the oval shape, whereas the mercury drop assumes the spherical shape. What does these two figures indicate? These two figures indicate that the force between the water molecules is less than the force between the water glass molecules, right? This force, that is water molecule force, is known as what? Cohesive force. Okay, cohesive force, and this is less than the adhesive force. And in the case of mercury, force between mercury particle is greater than the force between mercury and glass particles, right? This means that the cohesive force is greater than the adhesive force. ठीक है, that is why in the case of mercury the cohesive force is more, so the particles which are present at these surfaces are attracted towards inside by the particles of these बल्क. ठीक है, इसीलिए ये जो सरफेसेस में प्रेजेंट होते हैं चारों तरफ मॉलिक्यूल्स, दीज आर अट्रैक्टेड बाय द पार्टिकल्स. कहां के? बल्क के. चारों तरफ से इस तरह से खींचेगा, तो जब चारों तरफ से खींचेगा तो इसका जो शेप आएगा, ठीक है, इसका जो शेप आएगा दैट इज स्फेरिकल. ठीक है, और ये इसलिए भी होता है बिकॉज द वैल्यू ऑफ सरफेस टेंशन ऑफ मर्क्यूरी इज ग्रेटर. सरफेस टेंशन की इसकी वैल्यू होती है 0.465 न्यूटन पर मीटर, और वहीं पे वाटर ड्रॉपलेट की वैल्यू होती है 0.075 न्यूटन per meter. So you can see that there is a major difference in the values of surface tension. Mercury का surface tension ज्यादा, इसलिए वहां पे जो area occupied है that is minimum,
as compared to the water droplet. So what you have understood from here, that in case of water and glass, the cohesive force is less than the adhesive force, whereas the in case of mercury, the cohesive force is greater than the adhesive force. ये चीजें, ये दो चीजें आप याद रखिएगा, नेक्स्ट जो बता रहा हूं उसमें काम आएगी. अब देखिए, why in case of mercury we obtain convex meniscus and why in case of water we obtain concave meniscus. Now see, suppose this is a container and here is the glass tube. This is the glass tube. ठीक है, ये glass tube रखी है. Suppose it is filled with the liquid. Initially you are observing no meniscus. ठीक है, तो जैसे you inserted the glass tube, the particles which are present at the point of contact, where will be the point of contact of this water and glass? This point. ठीक है, so the particles which are present at the point of contact will experience the forces, and what are those forces? See, ये water के particles के कारण जो force होगा कहाँ आएगा? Downwards. ठीक है, ये force कैसा है? Force between water particles. ठीक, that is the cohesive force. Correct? And one force will act towards the glass tube. This side, this is the force between water and glass. ठीक है, या you can call this force as adhesive force. ठीक, अब एक force क्या है, इधर की तरफ act कर रहा है, and one force is in this direction. So where will be the resultant of these two forces? Somewhere around here. But we exactly don't know that whether it will go towards the adhesive force or whether it will go towards the cohesive force. So for this, I have told you to remember one thing, that in case of water and glass, the value of cohesive force is less than the adhesive force, right? So the resultant of these two forces will be inclined towards the adhesive force. This direction, this will be the resultant of this adhesive and the cohesive force inclined towards the adhesive force, because the value of adhesive force for water and glass is greater. Now see, I have told you in the very first lecture that the force which is exerted by the water is in the perpendicular direction, right? In the perpendicular direction to the net force. ठीक है, और उसी perpendicular force के कारण the water was exerting pressure on the container. ठीक है, तो अब जो surface होगी liquid की, वो किस direction में force exert करेगी? That will be normal to this net force. ठीक है, इस net force का क्या होगा? Normal. इस net force का normal क्या है? This. ठीक है, इस net और ऊपर थोड़ा आएगा. इस net force का normal क्या हो जाएगा? ये वाला डायरेक्शन. ठीक है, so this will be the force which is exerted by the surface of water इस डायरेक्शन में. तो ये जो बेंडिंग होगी, this will be like this. समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? ये क्या है? सरफेस पे क्या है? नेट फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, तो जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे जो सरफेस होगी लिक्विड की, वो इस तरीके से क्या हो जाएगी? ऊपर उठ जाएगी. मींस दिस इज फॉर्मिंग द concave meniscus. Is this clear? Clear hai? Yes, sir. Okay. Sir. So now we will see in case of convex meniscus what is happening. यहाँ पे again a glass tube is there, but now here mercury is filled. This is mercury is filled and this is the glass tube. ठीक है, अगेन आइए सरफेस ऑफ कांटेक्ट पे. यहाँ पे हमने एक पार्टिकल लिया. ठीक है, तो वो पार्टिकल के द्वारा जो कोहेसिव फोर्स होगा, दैट विल बी टुवर्ड्स दिस. दिस इज नोन एज व्हाट? फोर्स बिटवीन द mercury, that is the cohesive force, and adhesive force will act in this direction only, that is the force between the mercury and the glass, which is also adhesive force. ठीक, now which force is greater in this, cohesive or adhesive? Cohesive force. ठीक है, so value of cohesive force is greater than the adhesive force.
So the resultant of this cohesive force and the adhesive force will be inclined towards what? Towards the cohesive force, somewhere around this direction, right? This is the, wait, I'll extend this. Okay, this is the value of net force. Now the force which will be acting on the surface will be what? Will be perpendicular to this, will be perpendicular to this. So where it will go? It will go in this direction. Wait, it will go in this direction. ठीक है, इसके perpendicular. ठीक है, so this is the value of force which is exerted by the surface of water. ठीक है, तो net force किधर है? अंदर की तरफ. तो जो particles होंगे कहाँ आएंगे? इधर, like this. They are going inwards. ठीक है, same in this case also. So the meniscus which will be formed will be what? Convex meniscus in case of mercury glass, and concave meniscus in case of water glass. ठीक है, understood how the convex and the concave meniscus is formed, right? चल. Okay, so now we will move to next topic, that is the capillarity. Take the screenshot if you want. सर ये परपेंडिकुलर कैसे लग रहा है फोर्स? परपेंडिकुलर फोर्स जो लग रहा है वो वेरी फर्स्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि वेट ऑफ लिक्विड के कारण सरफेस पे जो फोर्स लगता है वाटर के वो डाउनवर्ड्स होता है. ठीक है, मतलब परपेंडिकुलर लगता है, नॉर्मल टू द सरफेस ऑफ लिक्विड. ठीक है, तो वो मैंने फर्स्ट लेक्चर में बताया था. आपको डाउट है तो वो अलग से मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा. ठीक है, कैपिलैरिटी में वी यूज a thin hair like tube which is known as capillary. ठीक है, इसको बोलते हैं कैपिलरी ट्यूब. ठीक है, इट इज अ वेरी थिन फाइन लाइक ट्यूब दैट इज नोन एज कैपिलरी ट्यूब. नाउ व्हाट हैपेंस if you take this capillary tube and insert it in the liquid filled container, you will see that if you insert this tube in the liquid, either the liquid will rise, ठीक है, and either the liquid will drop. ठीक है, either the liquid is rising to h height or either the liquid is dropping to height d height. Okay, so why this happens, इसका मैं reason आपको बताऊंगा अभी. ठीक है, but this happens in the case of water and this happens in the case of mercury. Means all the liquids which have the angle of contact less than 90 degree or acute angle, there is a drop in the there is a rise in the liquid level, and all the liquids which have angle of contact greater than 90 degree, that is obtuse, there is a fall in liquid, depression or fall in liquid. ठीक है, ये बेसिकली जो फंडा है ये आता है एक फॉर्मूला से, एंड दैट फॉर्मूला आपके कोर्स में है, दैट इज द एसेंट फॉर्मूला, और द हाइट टू व्हिच द लिक्विड विल राइज, दैट इज गिवन बाय 2s cos थीटा अपॉन r rho g. ठीक है, दिस फॉर्मूला, this explanation is done with the help of this formula. What are the parameters which are present in this formula? This S is the surface tension. ठीक, theta is the angle of contact. ठीक है, R is the radius of tube. ठीक, and rho is the density of liquid. ठीक,
इस रिलेशन से, ये रिलेशन कैसे आया, डेरिवेशन इज नॉट इंपॉर्टेंट एंड नीदर इट इज गिवन इन योर सिलेबस, बट आई विल एक्सप्लेन कि ये फॉर्मूला छोटे से मेथड से कैसे आया, आई विल डिराइव इट जस्ट इसके आफ्टर। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, the height to which a liquid will rise or fall depends upon the surface tension of liquid, angle of contact, radius of the tube and density of the liquid. ठीक है, and the phenomena of rising of liquid and falling of liquid level in a capillary tube is known as आपका क्या, capillarity. ठीक है, this phenomena is known as capillarity. और ये कैसे होता है, see यहाँ पे the height to which liquid will rise is directly proportional to theta angle of contact and directly proportional to the surface tension. Also it is inversely proportional to the density of liquid. ठीक है, and inversely proportional to the radius of the tube. ठीक है, means जितना नैरो आप ट्यूब लेते हैं, जितना नैरो आप ट्यूब लेंगे उतना ही लिक्विड क्या होगा, उस मतलब ट्यूब में लिक्विड क्या होगा, राइज या फॉल होगा. ठीक है, अब यहां से देखिए, मरकरी में डेंसिटी ऑफ द मरकरी इज ग्रेटर, डेंसिटी ऑफ द मरकरी विल इज ग्रेटर, सो द हाइट टू विच लिक्विड फॉल विल बी लेस. ठीक है, इसलिए यहाँ पे जब आप ट्यूब को डालते हैं मरकरी फिल्ड कंटेनर में, तो वहां पे जो मरकरी का लेवल होता है इन दैट ट्यूब इज बिलो द सरफेस ऑफ द मरकरी. ठीक है, एंड वेयर एज यहाँ पे डेंसिटी ऑफ वाटर इज वेरी लेस, तो यहाँ पे राइज लिक्विड का क्या होगा, राइज होगा. ठीक है, तो अगर आप कैपिलरी ट्यूब को वाटर फिल्ड कंटेनर में रखते हैं, तो वहां पे जो लेवल है वाटर इन द कैपिलरी ट्यूब दैट इज ऑलवेज अबव द सरफेस ऑफ द लिक्विड. ठीक, अब आते हैं इस फॉर्मूला के छोटे से डेरिवेशन पे, ये फॉर्मूला कैसे डिराइव होता है. ये सारी चीजें मैंने आपको नोट्स का पीडीएफ शेयर किया है गूगल क्लासरूम में, डेरिवेशन एग्जाम होंगे उसमें आप देख सकते हैं. सॉरी यशांक, you were saying something? This is the सर मेरी क्लास वीडियो आगे अटक ना गई। करिए. सर लाल लाल दिख रहा है। डेरिवेशन एग्जाम में होंगे सर, हाँ डेरिवेशन एग्जाम में आएंगे. हाँ, तो कितने नंबर के? from which meniscus? Concave meniscus. ठीक है, अब देखिए इसका डेरिवेशन कहां से आया. Yesterday I taught you about the axis of pressure inside the liquid drop. ये लिक्विड ड्रॉप थी. ठीक है, एंड इस लिक्विड ड्रॉप पे अगर मैं इसको बीच से कट कर दूं, तो दिस सरफेस इज नोन एज व्हाट, इनर वाला, दिस इज कॉन्केव. ठीक, एंड आउटर सरफेस वाज नोन एज कॉन्वेक्स सरफेस. ठीक है, एंड द प्रेशर व्हिच वाज इनसाइड दिस लिक्विड ड्रॉप was PL minus 2S upon R. ठीक है, इतना प्रेशर था. अरे बोलो. ठीक है, Yes, sir. pressure which was axis of pressure which was inside the concave was PL, sorry this is plus, axis of pressure रहता है इनसाइड में. ठीक है, so this is PL plus 2S by R. ठीक है, किधर, कॉन्केव के लिए, और कॉन्वेक्स के लिए दिस विल बिकम T नॉट. ठीक है, क्योंकि कॉन्वेक्स पे जो प्रेशर रहेगा किसका रहेगा, एटमॉस्फेयर का रहेगा. तो यहाँ पे देखिए जो प्रेशर रहेगा इनसाइड में दैट इज व्हाट, और ये सपोज दिस इज द H हाइट. ठीक है, तो ऊपर की तरफ जो प्रेशर रहेगा, ऊपर की तरफ प्रेशर कितना रहेगा, P, एक सेकेंड, ऊपर की तरफ क्या रहेगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर P नॉट, और इनवर्स कॉन्वेक्स सरफेस में जो प्रेशर रहेगा दैट विल बी P नॉट माइनस 2S by R. क्लियर है ये, क्लियर है. नाउ इफ यू टेक अ पॉइंट हियर, सपोज नेम दिस पॉइंट एज A. ठीक है, तो द प्रेशर व्हिच इज एट पॉइंट A विल बी द प्रेशर, एक्सिस ऑफ प्रेशर ड्यू टू दिस मेनिस्कस, कॉन्केव मेनिस्कस, एज वेल एज द हाइट ऑफ लिक्विड व्हिच इज फिल्ड अबव दिस पॉइंट. ठीक है, तो PA पे जो प्रेशर होगा दैट विल बी इक्वल टू P नॉट माइनस
2s upon r plus rho gh. ठीक है, rho gh क्यों? Because of this h liquid column which is present above of this point. ठीक है, now you take another point here, point B, such that these two points are at same horizontal level. और अगर same horizontal level पे हैं, then the amount of pressure which is at B will be equal to the pressure at A. क्लियर है? ठीक है, तो यहां से पॉइंट B पे जो प्रेशर है that is atmospheric pressure P नॉट. क्लियर है? तो यहां से पॉइंट A पे जो प्रेशर है PB, this will be equal to what? P नॉट. So from 1 and 2, from 1 and 2, you can see the LHS side are equal. So if LHS is equal, then both the equations RHS will be equal. So you can write this as P naught is equal to P naught minus 2SR plus rho GH. 3 minutes further. ठीक है? So यहाँ से P naught gets cancelled. So you will get what? 2S upon R rho G is equal to H. Clear है ये? H is equal to 2S upon R rho G. H is equal to 2S upon R, this capital R, rho and G. Now mind it. Mind here. This capital R is not the radius of this meniscus. ठीक है? ये meniscus का रेडियस नहीं है. ये किसका रेडियस है? R, कैपिटल R किसका रेडियस था यहाँ पे? Of the whole drop. ठीक है? तो अगर यहाँ पे देखो इस पॉइंट पे, ठीक है, इसका मैं इमेज यहाँ पे जूम करके बना रहा हूं. दिस इज द कैपिलरी. ठीक है, और यहाँ पे ये क्या है? दिस इज द लेवल ऑफ वाटर, कॉनकेव मेनिस्कस. ठीक है, तो अगर आप इसको एक्सटेंड करके एक स्फीयर बनाते हो, ठीक है, so this capital R is basically the radius R at this point of contact. ठीक है, ये किसका रेडियस है? ऑफ दिस लिक्विड का ड्रॉप, इस पूरे का, दिस R. ठीक, एंड यहां पे दिस इज द ट्यूब. तो इस ट्यूब का रेडियस कितना हो जाएगा? स्मॉल r. ठीक, एंड द एंगल विच इज प्रेजेंट हियर इज व्हाट? थीटा. तो कुछ ऐसा फिगर बन के आ रहा है. दिस इज कैपिटल R एंड दिस इज स्मॉल r. ठीक है, तो यहां से आप क्या ले सकते हो? cos थीटा इज इक्वल टू बेस अपॉन हाइपोटेनस. ठीक है, तो यहां से r की वैल्यू क्या आ जाएगी? r इज इक्वल टू स्मॉल r अपॉन cos थीटा. So substituting the value of r here, what you will get? You will get h is equal to 2s upon r rho g और यहां से cos थीटा. ये समझ में आया फॉर्मूला कैसे आया? ठीक, अब देखिए यहां पे जगह बची है. अब देखिए वाटर और गिलास के केस में, वाटर और गिलास के केस में एंगल ऑफ कांटेक्ट थीटा वाज व्हाट? acute. Theta was acute, that is theta was less than 90 degree. So for theta less than 90 degree, the value of cos theta is always what? Positive. If the value of cos theta is always positive, then h will be what? Positive. This h positive denotes that the liquid level will rise in the capillary tube. Whereas for mercury and water, this theta was what? Obtuse, or theta was greater than 90. So for theta greater than 90, ठीक है, the value of cos theta is always what? Negative. So the height which will you obtain will be what? Negative. That is why when you dip the capillary in the mercury, the level of liquid or the level of mercury inside the capillary drops, or it depresses, or it falls. This is the story of this entire capillarity and the angle of contact. So here the chapter ends, and from tomorrow we'll start a new chapter, that is thermal properties of. Repeat, sir, please repeat. In any doubt, in case of any doubt, just WhatsApp me, because time which is left is very. Numericals.
न्यूमेरिकल्स आई विल सॉल्व इट वन डे, मतलब एक दो दिन छोड़ के करवाता हूँ।